Мускаври пӗтӗм чӑваш Акатуйӗ пысӑк шайра иртмелле. Унта республика ҫыннисемсӗр пуҫне тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан йӑхташсем, республикӑн ӗҫлӗ партнерӗсем, хӑнисем хутшӑнаҫҫӗ. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ хӗрӳ пырать. Йӗркелӳҫӗсем тӗрлӗ ыйтӑва пресс-конференцире пӑхса тухрӗҫ. Акатуй – халӑхӑмӑрӑн чи сумлӑ уявӗсенчен пӗри. Вӑл ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленнине палӑртать. Ҫак уява пирӗн ҫӗршывӑн тӗп хулинче тахҫантанпах паллӑ тӑваҫҫӗ. Унта чӑваш халӑхӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе тараватлӑхӗнчен хавхаланса тӗлӗнме пулать. Уяв программи наци культурипе, йӑли-йӗркипе, искусствипе, наци кухнипе, спортпа, Чӑваш Ен ал ӑстисен тӗлӗнмелле ӗҫӗсемпе паллаштарать. Пирӗншӗн чи сумлӑ хӑна – халӑх, терӗ тӗл пулура Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Светлана Каликова. Июлӗн пӗрремӗшӗнче эпир Акатуй ирттеретпӗр Мускавра. Кӑҫал ирттерме Сокольники паркне уйӑрса илтӗмӗр. Ахальтен мар кану кунӗсенче унта 50 пине яхӑн ҫын ҫитет. Ҫемьесем килеҫҫӗ ачисемпе, аслӑ ҫынсем те. Вӗсене чӑваш чӗлхипе илӗртме, чӑваш кӗввипе, чӑваш ташшипе илӗртме эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ лапамсем хатӗрленӗ. Пӗтӗм хамӑрӑн патне пыракан хӑнасемпе, тӗрлӗ регионсенчен килнӗ чӑвашсемпе алӑран тытӑнса эпир картана тӑрӑпӑр Акатуй йӑлипе. Шанса тӑратпӑр, Сокольника паркӗ янраса тӑрӗ ҫак чӑваш Акатуй ирттернӗ кунра. Акатуя ниме мелӗпе йӗркелеҫҫӗ. Апла пулсассӑн вӑл ҫӳллӗ шайра иртесси куҫ кӗрет. Чӑваш халӑхӗ пӗрлӗхре вӑй пулнине аван туять. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев.